Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau buliah tahu, Buk, apo kaluhan Ibu, Buk? Acok sakik pinggang. Sering sakik pinggang. Kaki. Kaki. Agak barek di kuduak. Di kuduak barek. Bagi dunsanak ambo, di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo nan salah di dalam adaik pangobatan, kami minta maaf dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Nan ambo butuhkan dukungan dunsanak, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Takan tombol lonceng. Tarimo kasih banyak. Yang utama bausaho yo, Bu. Mudah-mudahan apo permintaan Ibu dikabuakan samo Yang Satu. Dicaliak tampak, diawai taraso. Yang ambo ko cuma polongan, membantu. Nah, mudah-mudahan apo keluhan Ibu dikabuakan yo, Bu. Berarti Ibu kaki sakik. Pinggang. Pinggang. Kuduak, ya. Bacolah, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah. Tigo kali. Ya dah. Buka muluik, Bu. Pandang muluik, Bu. La ilaha illallah. Buka muluik sadang-adangnyo, Bu. Caliak awak. Barasiahkan batang tubuh saudara. Tolong sanak, agak kurang suaro batang baliau. Buka sadang-adang, Bu. Allah. Allah. Taruih. Taruih, taruih. Taruih. Allah. La ilaha illallah. Allah. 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 Taruih kalua, kok darah tu kalua, padian. Bagi saudaraku di mana pun berada, kalau keluhan ibu ni, bawa rumah sakit asam lambung. Kalau keluhan dari ibu, kaki sakit, perut sakit. Allah Akbar. Allah Akbar. baa? Muntah. Allah. Buka muluik, Bu. Allah. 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 Duduk, duduk. Allah. Mangucak, Bu. Allah. Tarik nafas. Jongkek ki, Bu. Mana ringan pado tadi, Bu? Ringan, ringan. Ringan rasonyo? Ya, ringan. Tadi barek, Bu? Barek. Tagak-tagak di siko, cuma iko ngilu siko aja. Kalau di siko, Bu, ngilu, dek karano keluhnyo Bu di siko. Kaki Bu tadi tu diangkek kan barek. Kalau bahaso apo, kebas. Ah, ndak talok diangkek ka ateh tu. Kini, cubo angkek, Bu. Ah, ringan, Bu. Alhamdulillah. Ibu ko keluhannyo, kakinyo sakik, paruik, pundak, baok rumah sakik, asam lambung. Kalau ibarat preso ke rumah sakik, bisa jadi saraf terjepit. Tapi mohon maaf, bagi saudara ambo di ma pun berado, kalau iko, kalau bahaso singkeknyo, guna-guna. Sakiknyo bakatiko. Indak sakik taruih doh. Tibo jam sagitu, nyo sakik. Beko nyo ilang lo baliak. Beko tibo lo, sakik lo baliak. Ilang-ilang tubuh. Alhamdulillah, kaki Ibu ringan, Bu. Cubo tarik napas Ibu. Soal yang diubek Ibu, yang marasokan Ibu. Baa rasonyo, lega raso atau baa? Lapang rasonyo. Alhamdulillah, dunsanak ambo, apo permintaan Ibu ko takabua. Dan paruiknyo kumuah, itu kalua taruih kini tu. Badarah. Nah, itulah caro badarah. Allah. Yo, tarik napas Ibu, tenangkan. Ucap, "Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah." Cubo Ibu duduak ka tagak. Rasokan badan elok-elok. Jongkek kaki, Bu. Nah, baa rasonyo? Ringan atau baa? Padialah kain tu. Cubo jalan. Enteng, madok mari, Bu. Nah, enteng rasonyo. Biaso duduak ka tagak tu payah, Bu. Barek. Dek badan gadang dak, Bu? Ah, kini ko rasonyo ndak ado sakik, Bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, kito sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo kanai ko? Kusuik kanai ko.